buenas a todos, sean todos bienvenidos a un nuevo video para el canal. Bien, en este caso vamos a ver una prueba de aimbot. Vamos a bajar un poquito el volumen. Bien, vamos a hacer una prueba de aimbot. Ya lo que tocaría sería modificarlo pues, para aquellos que tengan ya el código o el código que les voy a dejar. Bien, vamos a hacerlo rapidito porque estoy corto de tiempo. Por lo menos para subir lo que es el video. Bien, vamos a abrir nuestro check engine. En este caso, bueno, sí, abrimos nuestro check engine. Vamos a entrar en una partita con box. Eh, mm, ¿Qué pasaría aquí? Que se congeló esto. Bueno, ya va. Se congeló. Bueno, ya va. Vamos a volver a abrir el juego. Vamos a volver a abrir el juego. Abrimos el jueguito. Presten atención. Va a ser rápido y conciso. Elegimos el proceso de Counter Strike. Bien, vamos a agarrar un mapa cortito para hacer este aimbot. Asalto, asalto, asalto. No veo asalto, chico. ¿Será que estoy ciego? Asalto. Asalto. Vamos a poner bot inofensivos. Bien, para que cargue. Me tienen trepando paredes. Tum, turum, tum, tururum, tum. Continuar, elegimos un equipo, en este caso voy a elegir contra este terrorista. Bien, ya he elegido el proceso, vamos a activar la consola, se no me olvidó, opciones de partida, activar consola. Activar consola, sí. Opciones de teclado, ratón, invertir ratón. Consola, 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 consola. Activar consola. Vamos a ponerla. Este botón. Bien, vamos a poner para que pues estén activados los Urmi. Vamos a poner 99. 51. Hacemos lo mismo, nos quedan 2. Bien, normalmente nos guiamos acá abajo. Normalmente esa es. Bueno, no tenemos nada que buscar porque ya tenemos el código de lo que es la vida. Bien, vamos ahora a tratar de subir el contador de tiempo porque para que nos dé chance y nos está actualizando la partida a cada rato. Bien, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a buscar, porque como no me sé el comando, creo que es muy largo. Vamos a buscar el comando para subir el tiempo en CSGO. Sería este que está acá. Lo sube creo que a 60 minutos. La consola, ponemos esto. Se reinicia automáticamente la partida. Y ahí tenemos lo que sería el temporizador a 60. Bien. ¿Qué vamos a hacer ahora? Vamos a paralizar los bots. Bot. Piso stop. Stop. Ahí se quedan quietos los bots. Utiliza esos comandos que utilicé. Valga la redundancia. Bien. Ya nosotros al haber tenido el valor de nuestra vida, acá vamos a sacar todos los valores de todos los bots que hay en la partida. Vamos a darles lo que es clic derecho o le damos F5. F5, le damos sí. Y acá nos va a salir lo que sería todos
lo que serían los procesos que nos encontró automáticamente. Nosotros le vamos a dar acá, Show the Sample, acá, y le vamos a dar acá. Bien, y aquí tendremos todos lo que sería, paralizamos acá, todos los valores de los bots. Bien, vamos a ir a buscar los bots enemigos. Deben estar en el punto de inicio, que serían, pues, este se había adelantado. Bien, entonces nosotros vamos ahí donde están todos los bots. Vamos a hacer esto rápido. Y vamos buscando uno por uno. Por ejemplo, este es el bot Fergus. Estamos pendientes. Lo ponemos por acá y estamos pendientes. Entonces, nosotros acuchillamos. Ya sabemos que este es el bot Fergus. Bien. Otra vez. Bot Frek. Ya sabemos que este es el bot Frek. Bot Frek. Entonces, el siguiente, Irwin. Ya sabemos que este es Bob Irwin. Vamos con el siguiente. Bob George. Ya sabemos que este es el Bob George. George. Y nos faltaría el último, que sería este Uri. Bob Uri. Ya sabemos que este es el Bob Uri. Bob Uri. Bien. Este es nuestra vida, que sería base player. Bien, ya podemos quitar esto. Bien. Ahora, a partir de nuestra vida, vamos a sacar nuestras coordenadas ahora. Vamos a entrar en acá, en la región de la memoria. Vamos a entrar en Tools, Control D, dice Data Structure. Ya como pueden ver ya está el adres acá. Vamos a buscar esa adres. Y le vamos a definir una estructura. Y ponemos base player, para que sepamos que es la base de nuestro player, correcto. Entonces nosotros bajamos. Y como pueden ver, aquí hay tres float. Está bien haciendo las coordenadas de nuestro personaje. Simplemente le damos clic derecho y agregamos a la lista. Ya podemos cerrar acá. Entonces, este sería base player y base player X. Este sería base player Z. Entonces acá en el principio, en la Y, vamos a crear un nuevo header. Entonces le ponemos base player. Vamos, sí, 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 sí. Vamos a guardar lo que sería todo esto acá. Entonces, antes de activar, vamos a crear aquí y vamos a poner manual compat. Entonces nosotros, al momento que activemos, esto automáticamente se va a abrir. ¿Qué otra cosita? Bien, todo perfecto. Y lo mismo vamos a hacer con todo lo que encontramos. Vamos a darle clic derecho, buscar en la región de la memoria, Tools, dice Data Structure, verificamos que es el mismo código que está acá. Le damos a definir nueva estructura y le ponemos el nombre de Bob Fergus. Ya sabemos que es el Bob Fergus. Tenemos que ir en conjunto, en lineamiento. Box Fergus, le damos OK. Buscamos los test float del Box Fergus, que serían estos tres. Bien, y así sucesivamente. Hacemos lo mismo. Ponemos Fergus. Y Fergus X. Fergus Z. Falta acá. Bien.
de C, Fergus. Fergus. Metemos. Y ya sabemos que este es. Vamos con Frec ahora. Todo. Definir una estructura. About red. Buscamos los tres float. About red. Yeah. About red. X. About red. Z. Hacemos lo mismo. Base. Red. Entonces, metemos esto acá, acá y acá. Perfecto. Entonces, tan tan. Bogfrek, base player, Bogfergus, Bogfrek. Vamos con el siguiente que sería Irwin. Entonces, rapidito. Irwin. Ahí está. Define una estructura, bot. Irwin. Buscamos las tres bot. Agregamos a la lista. Ponemos Irwin. No importa. La idea es identificar qué hace Irwin. ¿Qué hace cada coordenada? Irwin. Bien. Base Irwin. Entonces, acá, acá, acá. Bien. Acá vamos a poner así. Perfecto. Ya tenemos el de Irwin. Falta ahora el de yours. Entonces nosotros hacemos lo mismo. Tools. Dice otra estructura 74. Correcto. Bot your. Bien. Los tres flats. Agregamos. Bot yours. Entonces hacemos lo mismo. 3Y. 3X. Y este es Z. Ponemos base. Yours. Y no. Tenemos acá. Acá. Que lo expandamos manualmente. Bien, falta el último. Leyendo la memoria. Perfecto. Este se llama Doc Urie. Master slot. Vamos a la lista y listo. Perfecto. A ver. Ahí. Ahora pues el último y ya. Bien. Ahora nosotros, después de haber tenido ya todo, vamos a hacer lo siguiente. Antes, sí, tenemos que pasar esto.
así para abajo, la de ahí abajo, Irving, hacemos lo mismo, y todo esto está, falta yours, ahí, y ahora Uri, perfecto. Bien, ahora vamos a hacer lo siguiente, vamos a sacar la coordenada de nuestro mouse, que para eso vamos a ponerlo en float 89 menos 89. Escaneamos. A ver. Float, double, float. A ver, a ver, a ver, a ver. ¿Qué sucede, hermano? Float 4 by float double. Menos 89, no me deja. Vamos a hacerlo hacia abajo mejor. Tus besos son. ¿Qué estará pasando? No sé. De todos modos, vamos a hacer lo siguiente. Como ya encontramos, vamos a hacer un guardado acá, aquí rápido, un CT. Que no me deja guardar. Ah, por el nombre. Vamos a ponerle X, no importa. Entonces, volvemos a abrir el archivo. Entiendo por qué no me quiere escanear, pero vamos a ver si es por eso. Entonces, cerramos todas las coordenadas. Bien, ahora sí. A tratar menos 89. Ahora sí me dejó. Entonces bajamos. Subimos. Bien, vamos a comenzar por acá. Aunque normalmente debe estar por acá. Entonces nosotros cambiamos y lo ponemos en el valor 0. Funcionó. Cambiamos valor 0. Por acá. Mm, por acá. Ujú. Vamos. Primero entonces ponemos mouse.
y este mismo. Pero porque nosotros hacemos así, ya no podemos hacer así. Nosotros hacemos así y ya no podemos mirar para los lados, pero sí para arriba. Entonces, bien, perfecto. Ahora vamos a sacar las coordenadas de los players. Aquí comenzamos con un valor desconocido, pero en este caso vamos a dejarlo en 4 bytes. Mejor lo dejamos en byte. Valor desconocido. Eh, miramos a otro, que el valor ha cambiado. Otro, que el valor ha cambiado. Otro, next que el valor ha cambiado. Otro, next que el valor ha cambiado. Que el valor ha cambiado. Lo dejamos ahí. Que el valor no ha cambiado. Hacemos otra vez lo mismo. Miramos a otro a la cabeza. Que el valor cambió. Un poquito abajo. Que el valor cambió. Miramos a otro. Que el valor cambió. Otro. La cabeza. Que el valor cambió. Miramos a otro. Que el valor cambió. Lo dejamos ahí. Que el valor no ha cambiado. Un poquito hacia abajo. Que el valor cambió. Que el valor no ha cambiado. Este. Que el valor cambió. Que el valor no ha cambiado. Que el valor cambió. Que el valor cambió. Que el valor cambió. El valor cambió. Esa. Y así sucesivamente hasta que tengamos el menor número de escaneos posible. Apuntamos hacia afuera. Vamos a apuntar a donde están ellos. Que el valor cambió. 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 Y que el valor no ha cambiado todavía. No ha cambiado, no ha cambiado, no ha cambiado, no ha cambiado. Bien, que el valor cambió. Que el valor no ha cambiado. Bien, vamos a sacar en base a lo que estamos mirando. Bien, acá debería de estar. No miraba a nadie. Miramos. El valor cambió. Bien, vamos a sacarlo de. A ver. Parece que es el primero. Sesenta y cuatro. Cuando miré este era 52.
61. A ver. Es que todos los números se están moviendo. Parece que es el último. Vamos a probar con este. Si es el último. Ujú. Sería este. Y le ponemos distancia. Bien. Vamos a abrir la tablet. Vamos a crear el script. Casualmente ya tengo ya el script puesto acá. Vamos a copiar nada más el script. Para que más o menos vayamos entendiendo. Primero que todo, aquí va el mouse. Mouse. La distancia, que es la que acabamos de sacar. Que sería este. La distancia va acá. El mouse X va acá. Acá. Sería el mismo código este. Acá. Ya que lo único que hacemos, lo que hicimos fue es sumarle nada más. Entonces, vamos ahora a distancia, listo. Vamos ahora a poner la distancia de cada uno, de cada personaje. ¿Qué es lo que hace? Vamos a identificarlo de 1, 2, 3, 5 en base. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 y 5. Vamos a identificar con distancia. Ya este lo podemos cerrar. Bien. Vamos con el primero que sería Fergus. Vamos a buscar a Fergus. Fergus está acá. Fergus. Apuntándolo a la cabeza. Da un número de... Ajá, de 66. Ya sabemos 66. Vamos a eliminar esto. Esto es para ponerle los nombres para identificar cada bot. Bien, ya sabemos que Fergus es 66. La cabeza 171 Fred. Fred que es el segundo. 171. 71. Irwin. 83. Yours. 97. Uri 51. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Nuestra base player, lo vamos a colocar todos en el mismo lugar. ¿Cómo vamos a darnos cuenta que es nuestro base player? Vamos a buscar nuestro base player, que sería este. Base player, copiamos. Sería en el primero. El otro. El segundo. Y el tercero. Bien. Segundo, tercero. Y vamos a hacer todo esto con los mismos. Acá. Copiamos. Un segundo. Vamos así.
sucesivamente. Después tenemos que hacer lo mismo con cada entity. Pues nos tenemos que identificar con como lo tenemos en la tabla del check engine en orden. Copy. Lo mismo abajo. Pegamos. Esta tabla de check engine se la dejaré abajo en la descripción del video. Para que pues la estudien y puedan personalizar sus aimbot mediante Chat Engine. Que a esto le falta un poco más de trabajo porque hay que calcular bien él. Y bien, como pueden ver se activa con la tecla B. Bien, ahora vamos con los bots. Vamos con el primero, que sería Fergus. Copiamos. Fergus, que es el Entity 1. Segundo. Tercer código. Ahora lo siguiente. Fred. Frec, que viene siendo Entity 2. Entity 2. Fred. Vamos con el Entity 3. Que vendría siendo Irwin. Entity 3, Irwin. Entity 4, que vendría siendo yours. Entity 4, yours. Reserva. Vamos a ver qué tal se maneja esta prioridad de aimbot, perdón. Entity 5, que sería Uri, que ya es el último. Ya no, vamos a copiarlo. Entity 5, que ya sería Uri. Bien. Entonces, bien. Y aquí podemos ejecutar el script. Ya sabemos que se activa con la tecla B. Vamos a probar. Ahí hizo algo. Ahí está. Vamos a reiniciar la partida. A ver algo. Ejecutamos el script. Vamos a comprar una almita.
Ahí ya detectó. Ahí está. Bien, vamos a probarla. Ahí ya está detectando. Esto es que hay que perfeccionarlo. Ahí apuntó a uno. Ahí apuntó a otro. Este está un poquito... Bueno, ya apuntó a otro en la cabeza. Esto es... Ahí... Apunta mal. Lo que pasa es que ahí apuntó a uno. Hacia arriba. Este está mal. Bob Irwin. Bob Irwin viene siendo... 1, 2, 3, Entity... Entity... A ver, ¿dónde está? Bob Irwin viene siendo Entity 3. Entonces nosotros... Entity 3 y más o menos aquí está el cálculo, ¿no? Nosotros podemos hacer esto. A ver. Bueno, ahí sigue apuntando hacia arriba, pero esta vez me lo señaló. También puede ser por la distancia, que hay que sacarla bien. Hay que determinar bien. Por ejemplo, George 64. Nosotros habíamos puesto que George era 60 y... Bueno, y ahora dice 66. George tiene que ser 66. Y George viene siendo Entity 3. Vamos a dejar esto como estaba. No. George viene siendo Entity 4. Entity 4. 66 supuestamente. Entonces, eso es algo que hay que cuadrar bien. Por ejemplo, bueno. George dice 66. Por atrás 61 ahora dice. 20. ¿Ves? Entonces, eso significa que hay que sacar bien lo que es la distancia. Que el número siempre sea el mismo. El mismo que siempre. Ahora dice 20. 20. Eso es algo que hay que ir cuadrando. Ahora dice 20. Ejecutamos el script. ¿Ve? Ahora apuntó casi a la cabeza. Eso es algo que hay que ir cuadrando porque hay que buscar lo que es el código bien para pues perfeccionar el aimbot, ¿no? Bueno, gente, ya es tarde. La cuestión es que tengo muy poquito tiempo, pero les dejo el código o el CT, lo que es la tabla de Check Engine, para que pues la puedan estudiar y sacar pues el aimbot perfeccionado. Ustedes pues, como les digo, tienen que sacar bien los códigos con todas las tácticas de escaneo. Para aquellas personas que pues, no saben dominar todavía el Check Engine, los invito a mi curso. Tienen abajo en la descripción lo que sería la web donde pueden adquirir el curso, o también se pueden poner en contacto conmigo mediante Discord o Instagram o mi correo electrónico. Todo eso lo tienen abajo en la descripción. Si tienen alguna duda o algo, abajo en la cajita de comentarios también les puedo responder, etcétera. Bueno, gente, si te ha gustado no olvides dejar tu like, tampoco olvides suscribirte y sin nada más que decir, nos vemos hasta la próxima.